Pada tahun 1940, pihak berkuasa Nazi mendirikan sebuah kem tahanan di pinggir bandar Polandia Oświęcim. Tempat ini, yang dikenali sebagai Auschwitz, diperluas secara berperingkat sehingga menjadi kompleks yang menggabungkan fungsi penahanan, kerja paksa dan pembasmian. Semasa operasinya, lebih daripada 1 juta orang dideportasi ke sana berasal dari pelbagai negara yang diduduki oleh rejim Nazi. Kebanyakan daripada mereka tidak terselamat. Pengangkutan tiba secara berterusan dan setelah turun, para tahanan akan menjalani proses pemilihan yang menentukan nasib segera mereka. Kemudahan tersebut termasuk barak, bilik gas, krematorium dan kawasan perindustrian yang berkaitan dengan syarikat-syarikat kolaborator. Pentadbiran kem menerapkan kaedah sistematik untuk mengeksploitasi para tahanan sebagai buruh, menghapuskan mereka yang dianggap tidak sesuai dan merampas harta benda mereka. Rekod yang terpelihara, kesaksian daripada mangsa yang terselamat dan bukti material telah memungkinkan untuk merekonstruksi dinamika dalaman Auschwitz. Bagaimana jenayah paling kejam yang dilakukan di tempat ini berlaku dan mekanisme apa yang memungkinkan pelaksanaannya? Tahanan pertama dan organisasi Auschwitz. Auschwitz didirikan pada bulan Mei tahun 1940 di pinggir Oświęcim, di selatan Polandia. Tujuan awalnya adalah untuk berfungsi sebagai pusat tahanan bagi penentang politik Polandia. Kontingen pertama, yang terdiri daripada 728 lelaki yang dipindahkan dari Tarnow, tiba pada 14 Jun tahun yang sama. Kebanyakannya adalah aktivis, intelektual dan anggota gerakan perlawanan. Kemudahan asal yang terletak di bekas beret tentera Polandia diubah suai oleh pihak berkuasa SS dan diubah menjadi penjara. Para tahanan yang baru tiba dipaksa membina barak mereka sendiri, memperkuat pagar kawat berduri dan menyiapkan jalan dalaman. Kawasan itu berkembang secara berperingkat, dikelilingi oleh tembok dan menara pengawal. Sejak awal rutin harian dikuasai oleh kawalan yang ketat. Setiap individu diberikan nombor yang menggantikan nama mereka. Pengenal ini dijahit pada seragam berjalur, disertai dengan segitiga berwarna mengikut klasifikasi mereka. Merah untuk tahanan politik, hijau untuk penjenayah biasa, hitam untuk mereka yang dianggap antisosial, dan merah jambu untuk lelaki homoseksual. Dengan berjalannya waktu, simbol lain ditambahkan untuk kategori tambahan. Hari bermula sebelum fajar, para tahanan dibawa ke halaman tengah untuk perhitungan pagi yang dikenali sebagai apel, di mana mereka berdiri tanpa bergerak selama berjam-jam, tanpa mengira cuaca. Sebarang kesalahan dalam pendaftaran dapat memperpanjang waktu menunggu atau menyebabkan hukuman kolektif. Setelah pemeriksaan, mereka menerima ransum minimum roti dan kopi hitam dan kemudian ditugaskan untuk pelbagai kerja paksa, baik di dalam maupun di luar kompleks. Tugas pertama termasuk memperluas kemudahan, menggali parit, dan memperkuat pagar kawat berduri. Mereka juga dipaksa bekerja sama dalam pembangunan krematorium awal tanpa mengetahui tujuannya. Kegiatan ini diawasi oleh penjaga SS dan oleh kapo, tahanan yang dipilih sebagai pengawas, yang sering melakukan kekerasan terhadap rakan-rakan mereka. Sanksi termasuk pemukulan, pengurungan di sel hukuman, dan hukuman mati di depan umum. Salah satu bangunan yang paling ditakuti adalah Blok 11. Di sana terdapat sel-sel hukuman, ruang sempit di mana para tahanan dikurung dalam kegelapan total atau tanpa kemungkinan untuk duduk. Beberapa sel memaksa mereka untuk berdiri bersama orang lain selama berhari-hari. Di halaman belakang Blok 11, hukuman mati pertama dengan tembakan dilakukan, di depan dinding yang dipersiapkan untuk tujuan tersebut. Makanan tidak mencukupi, ransum biasa hanya terdiri daripada roti, sup cair, dan kopi hitam. Kekurangan gizi mulai melemahkan para tahanan dengan cepat, mengurangi kemampuan mereka untuk menahan kerja keras seharian. Penyakit menular menyebar dengan mudah, didorong oleh kondisi tidak sehat, kurangnya kebersihan, dan kepadatan di barak. Kawasan itu dibahagikan kepada sektor-sektor yang dibatasi oleh pagar elektrik, masing-masing dengan barisan barak bernombor. Di dalamnya, para tahanan tidur di ranjang kayu bertingkat 3, biasanya berkongsi ruang dengan 2 atau 3 orang lain. Katil tidak memiliki tilam yang sesuai dan hanya memiliki selimut tipis.
Pemeriksaan harian mewajibkan ketertiban dijaga dengan ketat di bawah ancaman sanksi. Dengan berjalannya waktu, Auschwitz I memperluas infrastrukturnya dengan bangunan dan kawasan tambahan yang baru, gudang, bengkel, dan rumah sakit lapangan yang beroperasi dengan sumber daya terbatas dibangun. Personel medis SS menggunakan rumah sakit ini untuk bereksperimen dengan perawatan dan prosedur, memilih tahanan sebagai subjek ujian tanpa persetujuan mereka. Dalam beberapa bulan pertama, populasi meningkat dengan cepat. Selain tahanan Polandia, warga dari wilayah lain yang diduduki oleh Reich ketiga mulai tiba. Alasan penangkapan berkisar dari kegiatan politik hingga laporan tetangga dan razia sewenang-wenang. Pentadbiran secara sistematis mencatat setiap kedatangan, mencatat data pribadi, kewarganegaraan, alasan penahanan, dan tarikh kedatangan. Hukuman mati massal pertama dilakukan dengan tembakan di dinding blok 11. Mereka yang dihukum menghabiskan jam-jam terakhir mereka di bangunan itu sebelum diatur baris di depan dinding dan dieksekusi oleh regu tembak SS. Kaedah ini terutama digunakan terhadap penentang politik dan anggota gerakan perlawanan. Hierarki dalaman memungkinkan SS untuk mempertahankan kawalan dengan menggunakan kapo dan ketua blok yang dipilih di antara para tahanan sendiri. Jawatan ini menawarkan keistimewaan seperti ransum yang lebih baik dan penginapan terpisah sebagai ganti kerjasama dalam pengawasan dan hukuman terhadap yang lain. Kekerasan yang dilakukan oleh kapo menyumbang kepada suasana teror yang diciptakan di kamp tersebut. Selama tahun pertama operasinya, Auschwitz mengukuhkan dirinya sebagai pusat tahanan, hukuman, dan kerja paksa. Kondisi hidup memburuk dengan cepat, sementara infrastruktur terus berkembang untuk menampung lebih banyak orang. Organisasi awal ini meletakkan dasar bagi apa yang kemudian menjadi salah satu pusat pembasmian utama rejim Nazi, landasan pemilihan dan bilik gas. Mulai tahun 1942, Auschwitz memperluas tujuan asalnya sebagai kamp tahanan untuk menjadi bahagian penting dalam rancangan pembasmian Nazi. Pembentukan Auschwitz II yang dikenali sebagai Birkenau memungkinkan peningkatan kapasiti dan memudahkan pembunuhan massal. Sejak itu, kedatangan harian kereta api yang penuh dengan orang yang dideportasi menjadi kebiasaan. Gerabak-gerabak itu masuk terus ke platform yang disebut landasan pemilihan. Di sana, para tahanan yang baru tiba turun setelah perjalanan panjang dalam kondisi tidak manusiawi, tanpa makanan atau air. Di tempat itu, pegawai SS melakukan pemilihan segera. Dengan isyarat sederhana, mereka memutuskan siapa yang akan dihantar untuk kerja paksa dan siapa yang akan dihukum mati. Orang tua, wanita dengan anak-anak, orang sakit, dan orang yang lemah hampir selalu dihantar ke kumpulan yang ditakdirkan untuk mati. Para mangsa tidak mengetahui nasib mereka, percaya bahawa mereka akan dipindahkan untuk pembasmian kuman atau penugasan kerja semula. Sementara itu, mereka yang dipilih untuk bekerja dibawa ke kawasan pendaftaran, di mana mereka menerima nombor pengenal dan data mereka dicatat dalam arsip kamp. Mereka yang dihantar untuk pembasmian diangkut dengan truk atau digiring berjalan kaki ke bilik gas yang terletak jauh dari landasan. Kemudahan ini dirancang untuk menyerupai bilik mandi. Para mangsa diperintahkan untuk menanggalkan pakaian dan berbaris. Bahkan mereka diberikan token dengan arahan untuk mengambil kembali barang-barang mereka setelah pembasmian kuman yang kononnya, setelah ruangan penuh pintu ditutup rapat. Agen maut yang digunakan adalah Zyklon B, pestisida padat yang melepaskan gas sianida ketika bersentuhan dengan udara. Operator di bawah pengawasan SS memasukkan pelet melalui bukaan di atap. Kematian terjadi antara 10 hingga 20 menit kemudian, bergantung pada kondisi dan jumlah orang. Setelah selesai, pasukan tahanan yang dikenali sebagai sonde komando masuk untuk mengeluarkan mayat. Tugas mereka termasuk mencabut gigi emas, memotong rambut, dan mengklasifikasikan barang-barang pribadi. Mayat-mayat itu dibawa ke krematorium, di mana mereka dibakar. Abu dibuang ke kuburan massal, sungai, atau digunakan sebagai bahan pengisi. Sistem ini memungkinkan Auschwitz mencapai kapasiti pembasmian yang belum pernah terjadi sebelumnya. Pada periode aktivitas tertinggi, hingga 6.000 orang dapat dibunuh setiap hari. Untuk meningkatkan efisiensi, kemudahan terus diperluas dan disesuaikan. Semuanya diarahkan oleh Komandan Tinggi SS
yang mengikuti perintah langsung dari Berlin sambil menyimpan catatan terperinci tentang pengangkutan, pemilihan, dan jumlah korban. Laporan-laporan ini dikirim secara teratur ke kantor pusat, menunjukkan kombinasi birokrasi dan logistik yang melayani genosida. Kesaksian dari mangsa yang terselamat mengingat bahwa kepulan asap dari krematorium dapat dilihat dari mana saja di kem, sementara bau pembakaran meresap di udara. Meskipun demikian, para tahanan harus melanjutkan tugas mereka di bawah kehadiran mengerikan yang konstan itu. Ketika krematorium tidak dapat memproses semua mayat, metode alternatif digunakan, bilik bergerak dan hukuman mati massal di parit yang digali oleh para mangsa sendiri. Praktik ini bertujuan untuk mempercepat pembasmian ketika kemudahan tidak mencukupi. Penggunaan bilik gas berlanjut hingga minggu-minggu terakhir Auschwitz. Dengan kemajuan tentera merah, pihak berkuasa Nazi memerintahkan untuk menghancurkannya untuk menghapus bukti. Beberapa dirobohkan dengan bahan peledak mengikuti arahan SS. Landasan pemilihan dan bilik gas mewakili inti operasi pembasmian di Auschwitz. Keberadaannya memungkinkan kem tersebut berfungsi sebagai salah satu pusat utama dari apa yang disebut solusi akhir, melaksanakan secara sistematis penghapusan populasi yang dianggap musuh oleh rejim Nazi. Joseph Mengele dan eksperimen perubatan. Mulai tahun 1943, Auschwitz menjadi salah satu pusat utama eksperimen perubatan rejim Nazi. Amalan ini tertumpu di Blok 10 Auschwitz I, di mana Dr. SS melakukan prosedur ke atas ratusan tahanan, dipilih tanpa persetujuan, dan dikenakan intervensi bukan terapeutik. Joseph Mengele, yang ditugaskan ke kem pada tahun yang sama, menumpukan kerjanya pada kembar, dipilih terutamanya di kalangan kanak-kanak yang baru tiba. Tujuannya adalah untuk mengkaji persamaan dan perbezaan genetik melalui perbandingan langsung. Kembar diukur, ditimbang, dikenakan radiografi dan analisis darah. Kadang-kadang, salah seorang saudara kembar dioperasi sementara yang lain kekal sebagai rujukan. Jika salah seorang meninggal dunia, yang lain dihukum mati untuk membolehkan autopsi perbandingan. Selain kajian pada kembar, intervensi dilakukan pada orang yang mengalami kekerdilan, kecacatan fizikal dan ciri-ciri badan yang lain. Para tahanan dikenakan pembedahan organ, amputasi dan prosedur invasif tanpa anestesia. Sebahagian daripada ujian termasuk jangkitan yang disengajakan dengan tifus, malaria atau tuberkulosis dengan tujuan untuk memerhatikan perjalanan penyakit dan menilai kemungkinan rawatan. Blok 10 juga menjadi tempat eksperimen sterilisasi. Di bawah pengawasan Karl Klauberg dan Horst Schumann, kaedah untuk menghapuskan kemampuan reproduktif wanita diterapkan melalui radiasi, suntikan kimia dan pembedahan. Teknik ini mempengaruhi ratusan tahanan wanita yang kebanyakannya mengalami kerosakan kekal atau meninggal dunia akibat intervensi tersebut. Prosedur termasuk percubaan pemindahan tulang, kajian mengenai regenerasi tisu dan ujian dengan senyawa kimia. Beberapa di antaranya melibatkan jangkitan luka yang sengaja dibuat untuk menganalisis keberkesanan rawatan antibakteria. Para tahanan diikat dan didedahkan kepada keadaan ekstrim tanpa kemungkinan untuk menolak penyertaan mereka. Akibatnya termasuk amputasi, jangkitan umum dan kematian. Mereka yang dipilih untuk amalan ini dipilih secara langsung di landasan ketibaan atau dikeluarkan dari barak mengikut kriteria yang ditentukan oleh Dr. SS. Setiap kes dicatat dalam fail khusus, bersama dengan hasil autopsi yang dilakukan setelah kematian mereka. Intervensi tidak terhad kepada Blok 10. Di Birkenau, prosedur ginekologi tambahan dan ujian ketahanan terhadap dingin dilakukan. Dalam ujian ini, para tahanan direndam dalam air ais atau didedahkan kepada suhu rendah untuk mengkaji kesan hipotermia dan kemungkinan resusitasi. Data yang diperoleh dihantar ke institusi perubatan yang berkaitan dengan rejim Nazi. Sebahagian daripada hasilnya diterbitkan atau dibentangkan dalam pertemuan dalaman SS. Namun, sebahagian besar maklumat menjadi terfragmentasi atau musnah selama bulan-bulan terakhir perang. Kondisi prosedur ini melanggar prinsip etika yang diakui dalam perubatan pada masa itu. Intervensi dilakukan tanpa persetujuan, tanpa jaminan keselamatan, dan dengan tujuan yang diarahkan untuk kepentingan mesin perang dan kawalan rejim.
Para tahanan yang dikenakan kegiatan ini tidak menerima rawatan perubatan setelah intervensi dan dalam kebanyakan kes dieliminasi kerana dianggap tidak sesuai untuk kajian lebih lanjut. Beberapa kesaksian mangsa yang terselamat menceritakan telah menyaksikan pemilihan dan akibat fizikal yang diperhatikan pada tahanan yang kembali ke barak. Parut yang terlihat, amputasi dan gejala penyakit yang tidak dirawat diperhatikan oleh mereka yang berkongsi ruang dengan mangsa. Kehadiran orang-orang ini menimbulkan ketakutan di kalangan penduduk dalaman Kemetos. Kegiatan perubatan di Auschwitz merupakan sebahagian daripada struktur penindasan yang dilaksanakan oleh rejim Nazi. Penyertaan profesional yang dilatih di Universiti Jerman dan kerjasama pembantu perubatan dalaman menunjukkan keterlibatan sektor saintifik dalam dasar pembasmian. Infrastruktur yang digunakan untuk amalan ini secara berperingkat dibongkar pada bulan-bulan terakhir operasi kem bersama dengan kemudahan lain. Kerja paksa, eksploitasi hingga mati. Sejak bulan-bulan pertama, Auschwitz melaksanakan kerja paksa sebagai tonggak utama struktur operasinya. Amalan ini bukan sahaja memenuhi keperluan ekonomi rejim Nazi, tetapi juga berfungsi sebagai kaedah penghapusan yang terancang. Para tahanan dipaksa melakukan tugas fizikal yang berat dalam keadaan yang secara berperingkat merosakkan kesihatan mereka hingga menyebabkan kematian mereka. Hari kerja bermula sebelum fajar dan berlanjutan lebih dari 12 jam. Setiap pagi, para tahanan dikumpulkan di halaman tengah untuk perhitungan wajib dan diatur dalam kelompok kerja. Dikawal oleh penjaga, mereka dibawa ke tugas mereka di dalam kem atau di tempat-tempat di luar yang banyak di antaranya berjarak beberapa kilometer dan harus mereka tempuh dengan berjalan kaki. Antara kegiatan yang dikenakan termasuk penggalian parit, pembangunan jalan, pengangkutan beban berat, penggalian batu di kuari dan perluasan kemudahan. Mereka juga dipaksa untuk berpartisipasi dalam pembangunan krematorium tanpa mengetahui tujuan sebenarnya. Peralatan yang ada sangat minim dan tidak memiliki peralatan pelindung. Makanan harian tidak mencukupi untuk menampung usaha fizikal yang dituntut. Diet yang terbatas pada roti, sup cair dan kopi hitam menyebabkan penurunan berat badan secara berperingkat. Kekurangan gizi digabungkan dengan kerja yang melelahkan menyebabkan pingsan, cedera dan kolaps. Mereka yang tidak mampu melanjutkan dihukum, dieksekusi atau dihantar untuk dieliminasi. Pengawasan berada di tangan penjaga SS dan Kapo yang memberlakukan disiplin melalui kekerasan. Hukuman termasuk pukulan, cambukan dan penghinaan di depan umum. Jika kuota produksi tidak tercapai, sanksi kolektif dikenakan pada seluruh kelompok. Auschwitz memiliki kawasan perindustrian yang berkaitan dengan konsorsium IG Farben yang bertanggung jawab atas pabrik kimia Buna yang didedikasikan untuk menghasilkan karet sintetis dan bahan bakar. Di sana, para tahanan bekerja terpapar zat-zat beracun dan di bawah tekanan ekstrem. Banyak yang meninggal dunia setelah beberapa bulan dalam kondisi tersebut. Selain itu, mereka dipekerjakan di pabrik senjata, bengkel logam dan gudang klasifikasi barang rampasan yang dikenal sebagai Kanada. Yang terakhir menawarkan tugas yang kurang berat sehingga menimbulkan daftar tunggu di antara para tahanan. Perpindahan ke tempat kerja dilakukan di bawah pengawasan ketat melalui rute yang dipagari dan titik-titik kontrol. Jika seseorang jatuh selama perjalanan, dia dieksekusi di tempat. Barisan harus dijaga tetap tertib di bawah ancaman pembalasan jika ada anggota yang meninggalkan posisinya. Pekerjaan di kuari sangat melelahkan. Para tahanan harus membawa batu-batu berat menanjak dalam dinamika yang bertujuan untuk menghabiskan tenaga mereka. Jatuh sering terjadi. Mereka yang tidak dapat bangun dipukul atau didorong oleh yang lain dipaksa untuk mempertahankan kecepatan di bawah ancaman. Kerja paksa beroperasi sebagai sistem pembasmian tidak langsung. Kombinasi usaha fizikal ekstrim, kelaparan, kurangnya perawatan perubatan dan kekerasan secara drastis mengurangi harapan hidup. Banyak yang berhasil bertahan hidup dari tugas awal akhirnya dihantar ke bilik gas atau dieksekusi secara sumir. Sistem ini mencerminkan hubungan antara kepentingan ekonomi dan tujuan pemusnahan rejim Nazi. Perusahaan-perusahaan kolaborator mendapat manfaat dari penggunaan tenaga kerja budak, sementara pihak berkuasa kem menggunakan kelelahan fizikal sebagai kaedah penghapusan tanpa secara langsung melakukan pembunuhan massal.
Pentadbiran dengan teliti mencatat penugasan, pemberhentian dan kuota produksi. Data ini berfungsi untuk mengevaluasi keberkesanan kelompok dan menentukan kelanjutannya. Pemilihan untuk setiap tugas bergantung pada usia, kekuatan fizikal dan kemampuan yang dirasakan, meskipun kondisi dengan cepat memperburuk kemampuan awal apapun. Pada bulan-bulan terakhir, kerja paksa berlanjut hingga evakuasi. Para tahanan dipaksa untuk menghancurkan dokumen, membongkar kemudahan dan menghapus jejak kegiatan. Mereka yang tidak berhasil menyelesaikan perintah ini dieksekusi sebelum mars evakuasi. Kekerasan seksual dan pensterilan paksa, Klauberg dan Schumann. Sejak tahap awalnya, Auschwitz merangkumi tindakan kekerasan seksual yang dilakukan terhadap tahanan wanita. Walaupun rogol secara rasmi dilarang oleh peraturan SS, serangan sering terjadi dan, dalam banyak kes, dengan keterlibatan atau penyertaan langsung para pengawal. Wanita yang dipilih dikeluarkan dari barak dan dibawa ke kawasan terpencil, di mana mereka dipaksa untuk tunduk pada penyalahgunaan tersebut. Satu amalan yang dilembagakan adalah pembentukan rumah pelacuran di dalam kem. Pada tahun 1943, kemudahan yang dikenali sebagai blok lawatan khas didirikan, di mana wanita terpilih dipaksa melakukan hubungan seks dengan tahanan yang dipilih oleh pentadbiran. Rumah pelacuran ini beroperasi sebagai sistem ganjaran untuk tahanan yang dianggap produktif dalam pekerjaan mereka atau collaborator dalam struktur kem. Wanita yang ditugaskan ke tempat-tempat ini dipilih di antara tahanan wanita yang lebih muda dan sihat. Pemilihan dilakukan melalui pemeriksaan fizikal dan wawancara wajib. Setelah ditunjuk, mereka ditempatkan di ruang terlarang, di bawah pengawasan berterusan. Menolak untuk berpartisipasi dapat mengakibatkan hukuman, pemindahan ke kerja paksa berisiko tinggi, atau dimasukkan dalam senarai hukuman mati. Selain rumah pelacuran yang terorganisir, terdapat serangan seksual yang dilakukan secara individu oleh anggota SS. Tindakan ini tidak dicatat secara rasmi, tetapi telah didokumentasikan dalam kesaksian mangsa yang terselamat dan pernyataan pasca perang. Beberapa tahanan wanita hamil akibat rogol ini. Dalam banyak kes, wanita hamil segera dipilih untuk bilik gas atau mereka dipaksa melakukan pengguguran dalam keadaan yang tidak selamat. Auschwitz juga menjadi tempat prosedur perubatan yang bertujuan untuk pensterilan. Eksperimen yang berorientasikan tujuan ini dilakukan di bawah pengawasan Dr. SS, termasuk Karl Klauberg dan Horst Schumann. Teknik yang diterapkan termasuk suntikan senyawa kaustik ke dalam rahim, pendedahan organ reproduktif kepada radiasi pengionan, dan pembedahan bukan terapeutik yang menyebabkan kerosakan kekal pada tisu dalaman. Tahanan wanita yang menjalani prosedur ini tidak menerima anestesia yang mencukupi atau perawatan pasca operasi. Banyak yang menderita jangkitan serius, pendarahan dan sakit kronik. Sejumlah besar meninggal dunia akibat langsung dari intervensi tersebut. Yang lain dieliminasi setelah dianggap tidak sesuai untuk terus menjadi subjek ujian. Rekod perubatan kem mendokumentasikan ujian yang dilakukan, hasil yang diperoleh, dan reaksi yang diamati pada pasien. Sebahagian daripada data ini dihantar ke institusi perubatan di Jerman, di mana kemungkinan penerapan kaedah pensterilan secara besar-besaran pada populasi yang diduduki di Eropah Timur dievaluasi. Kekerasan seksual di Auschwitz merupakan sebahagian daripada sistem penindasan yang lebih luas, di mana tahanan wanita direduksi menjadi objek eksploitasi. Penyertaan personel perubatan, pihak berkuasa kem dan struktur pentadbiran menunjukkan koordinasi antara pelbagai bidang rejim Nazi dalam pelaksanaan amalan ini. Akibat fizikal dan psikologi dari serangan ini tidak mendapat perhatian atau pengakuan selama operasi kem ini. Tahanan wanita yang terselamat menghadapi stigma baik di dalam maupun di luar barak, yang membatasi kemungkinan mereka untuk berkongsi pengalaman yang mereka alami. Sebahagian daripada kesaksian mengenai kekerasan seksual dan pensterilan hanya didokumentasikan beberapa dekad setelah pembebasan Chemnitz. Infrastruktur yang ditujukan untuk rumah pelacuran dibongkar pada minggu-minggu terakhir operasi Auschwitz bersama dengan kemudahan utama lainnya. Sebahagian daripada dokumen rasmi yang berkaitan dengan kegiatan ini dimusnahkan selama upaya untuk menghilangkan bukti tindakan yang dilakukan di kem. Pembasmian dan eksperimen pada kanak-kanak.
Auschwitz menerima ribuan kanak-kanak sejak tahun-tahun awal operasinya. Banyak di antara mereka tiba bersama keluarga mereka dalam pengangkutan yang diatur dari pelbagai negara yang diduduki. Kebanyakan kanak-kanak dipilih secara langsung di landasan untuk pembasmian segera di bilik gas kerana dianggap tidak mampu melakukan kerja paksa atau memberikan manfaat ekonomi kepada kem. Anak-anak kecil dipisahkan dari ibu mereka selama pemilihan. Kadang-kadang, wanita yang cuba tinggal bersama anak-anak mereka dimasukkan ke dalam kumpulan yang ditujukan untuk bilik gas. Pegawai SS mengarahkan tahanan wanita untuk menyerahkan anak-anak mereka dengan alasan bahawa mereka akan dipindahkan ke kawasan perawatan khas walaupun tujuan sebenarnya adalah pembasmian. Beberapa kanak-kanak dibiarkan hidup sementara untuk digunakan dalam eksperimen perubatan. Kembar, kanak-kanak dengan kecacatan fizikal dan mereka yang dianggap kes khas dipilih untuk penyelidikan yang dipimpin oleh Joseph Mengele dan Dr. SS lainnya. Anak-anak ini dikenakan pengukuran badan, pengambilan darah, pembedahan dan ujian invasif lainnya tanpa persetujuan atau anestesia yang mencukupi. Rekod menunjukkan bahawa eksperimen pada kanak-kanak termasuk suntikan bahan kimia, amputasi, ujian ketahanan terhadap dingin dan kajian mengenai penyakit menular. Dalam banyak kes, kanak-kanak yang dipilih meninggal dunia selama prosedur atau dieksekusi setelah ujian selesai untuk membolehkan autopsi perbandingan. Hasil penyelidikan ini didokumentasikan dalam laporan dalaman dan dihantar ke institusi perubatan di Jerman. Selain eksperimen, beberapa kanak-kanak dipekerjakan sebagai buruh dalam tugas ringan di dalam kem. Kegiatan ini termasuk pengklasifikasian barang-barang yang dirampas di gudang yang dikenali sebagai Kanada, pengangkutan pesan dalaman, dan pembersihan kawasan yang ditugaskan. Namun, kondisi makanan, kebersihan, dan perawatan perubatan membatasi kelangsungan hidup kanak-kanak, bahkan dalam pekerjaan ini. Kanak-kanak yang dibiarkan hidup ditempatkan di barak khusus, di mana mereka berkongsi ruang dengan orang dewasa dan kanak-kanak lain. Kurangnya pakaian hangat, kepadatan dan penyakit menular menyumbang kepada angka kematian yang tinggi. Banyak yang meninggal dunia akibat kekurangan gizi, pneumonia, demam tifoid dan penyakit lain tanpa menerima rawatan perubatan. Kem juga menerima remaja, terutama lelaki, yang kadang-kadang ditugaskan untuk kerja paksa di bengkel atau kuari. Pemuda ini dikenakan kondisi eksploitasi yang sama dengan orang dewasa tanpa mempertimbangkan usia mereka. Tugas fizikal yang berat dan kekerasan yang dilakukan oleh kapo dan penjaga SS secara drastis mengurangi kemungkinan kelangsungan hidup kelompok ini. Selama bulan-bulan terakhir operasi kem, beberapa kanak-kanak yang terselamat dibunuh sebagai bagian dari upaya untuk menghilangkan saksi. Yang lain dievakuasi dalam mars kematian, di mana mereka meninggal dunia akibat dingin, kelaparan, dan kekerasan di sepanjang jalan. Hanya sebilangan kecil yang berhasil bertahan hidup hingga pembebasan Auschwitz pada tahun 1945. Kesaksian beberapa kanak-kanak yang berhasil melarikan diri atau bertahan hidup memberikan perincian mengenai pengalaman yang dialami di kem. Kisah-kisah ini mendokumentasikan kondisi hidup, amalan pemilihan, eksperimen perubatan, dan strategi kelangsungan hidup yang diterapkan oleh kanak-kanak. Sebahagian daripada kenangan ini dikumpulkan beberapa dekad setelah kejadian kerana ketakutan, stigma atau kesulitan memproses pengalaman yang dialami. Pembasmian kanak-kanak di Auschwitz mewakili penerapan sistematis dasar penghapusan yang ditujukan terhadap seluruh keluarga dari populasi yang dianiaya oleh rejim Nazi. Ketiadaan pendaftaran individu untuk kebanyakan kanak-kanak mencerminkan sifat anonim dan impersonal dari pembunuhan massal yang dilakukan di kem, penjarahan harta benda dan penggunaan sisa-sisa manusia. Auschwitz mengintegrasikan dalam operasinya sebuah sistem yang terorganisir untuk pengambilalihan harta benda para tahanan. Sejak kedatangan mereka, orang-orang yang dideportasi dilucutkan semua harta benda mereka. Proses ini dimulai ketika mereka turun dari kereta api, di mana mereka diperintahkan untuk menyerahkan koper, perhiasan, uang, dokumen, dan barang-barang pribadi lainnya. Penjaga mengumpulkan barang-barang ini dalam wadah besar yang dilabeli dan diangkut ke gudang-gudang tertentu. Fasilitas ini, yang bertujuan untuk menyimpan dan mengklasifikasikan barang-barang, dikenal sebagai Kanada.
Nama tersebut muncul di kalangan tahanan karena persepsi kekayaan yang terkait dengan negara itu. Kanada berfungsi sebagai pusat logistik di mana barang-barang diatur berdasarkan jenis, kualitas, dan nilai. Para tahanan yang ditugaskan pada pekerjaan ini mengklasifikasikan pakaian, alas kaki, peralatan, jam tangan, kacamata, protesa, dan barang berharga. Barang-barang yang dipilih dihantar ke Jerman dengan kereta api kargo. Sebahagian daripada penghantaran ini membekalkan secara langsung anggota SS, sementara yang lain diintegrasikan ke dalam rantaian komersial atau diedarkan di kalangan penduduk awam Jerman. Pentadbiran KEM menyimpan rekod terperinci penghantaran, termasuk inventori dan berat keseluruhan setiap kumpulan. Penjarahan tidak terbatas pada benda-benda. Setelah operasi bilik gas, Sonderkommando mengeluarkan gigi emas, mahkota, cincin, dan unsur berharga lainnya dari mayat. Emas yang ditemukan dilebur menjadi batangan dan dikirimkan ke kantor pusat SS untuk meningkatkan cadangan ekonomi rejim. Prosedur ini diatur melalui instruksi khusus dan diawasi oleh pejabat yang bertugas memastikan pengiriman logam. Sumber daya lain yang diekstrak dari tubuh adalah rambut. Setelah pembunuhan di bilik gas, Sonderkommando memotong rambut korban dan menyimpannya dalam karung. Bahan ini dikirim ke pabrik-pabrik di Jerman, di mana ia digunakan dalam produksi tekstil, isolator, dan produk industri lainnya. Dokumentasi yang ada mengungkapkan kontrak antara administrasi Auschwitz dan perusahaan Jerman yang berdedikasi pada manufaktur ini. Protesa ortopedik, anggota tubuh buatan, dan perangkat medis lainnya juga ditemukan yang dikumpulkan dan dikirim untuk digunakan kembali atau didaur ulang. Catatan mendokumentasikan jumlah yang diperoleh, klasifikasi bahan, dan penerima akhir. Penjarahan sistematik harta benda dan sisa-sisa manusia merupakan sebahagian daripada logik ekonomi rejim Nazi yang menggabungkan eksploitasi buruh dengan pengambil alihan sumber daya mangsa. Proses ini dilaksanakan melalui birokrasi yang teratur dengan borang, inventori, dan protokol yang diseragamkan. Tahanan yang ditugaskan ke Kanada bekerja dalam keadaan yang kurang teruk daripada kumpulan lain. Namun, mereka adalah saksi langsung harta benda orang-orang yang dibunuh dan menghadapi ancaman hukuman mati yang berterusan jika mereka didapati mencuri sebarang objek. Keberadaan Kanada dan operasi yang berkaitan dengan pemanfaatan sisa-sisa manusia tetap tersembunyi bagi sebagian besar tahanan yang tidak terlibat dalam kegiatan ini. Administrasi KEM menjaga tugas-tugas ini jauh dari area utama, membatasi akses dan mengontrol secara ketat pergerakan di dalam gudang-gudang ini. Selama minggu-minggu terakhir Auschwitz, pihak berkuasa SS memerintahkan penghancuran sebagian gudang Kanada dan penghapusan dokumen yang berkaitan dengan penjarahan. Sebagian fasilitas dibakar untuk mencegah pasukan sekutu menemukan bukti langsung besarnya pengambil alihan yang dilakukan di KEM. Kapo, hierarki penindasan dalaman di Auschwitz. Auschwitz berfungsi melalui hierarki yang menggabungkan kuasa pegawai SS dengan penyertaan tahanan yang dilantik sebagai penyelia. Tahanan ini, yang dipanggil Kapo, dipilih dari kalangan penduduk KEM untuk mengawal rakan-rakan mereka sendiri. Kedudukan Kapo adalah sebahagian daripada strategi yang membolehkan pihak berkuasa mengekalkan ketentraman dengan sedikit pengawal. Para Kapo mengambil alih tugas-tugas tertentu, mengawasi barak, mengarahkan kumpulan kerja, dan melaksanakan hukuman. Ramai yang berasal dari kumpulan yang diklasifikasikan sebagai penjenayah biasa, dikenal pasti dengan segitiga hijau, dipilih kerana kesediaan mereka untuk melaksanakan disiplin dengan keganasan. Jawatan tersebut memberikan mereka keistimewaan dalam sistem, ransum tambahan, penginapan yang lebih baik, kerja fizikal yang kurang, dan kebenaran untuk membawa tongkat yang digunakan untuk mengenakan disiplin. Beberapa juga mendapat akses kepada barang rampasan dan menikmati kebebasan yang lebih besar di kawasan terhad. Dalam banyak kes, para Kapo menggunakan kuasa mereka untuk melakukan kekerasan fizikal dan psikologi terhadap tahanan lain. Laporan dan kesaksian mendokumentasikan pukulan, penghinaan umum, penugasan paksa ke pekerjaan berbahaya, dan bahkan kolaborasi dalam pemilihan ke bilik gas. Tindakan ini biasanya didorong oleh keperluan untuk menunjukkan kesetiaan kepada pegawai SS dan untuk memastikan posisi istimewa mereka. Hubungan antara Kapo dan tahanan lain ditandai dengan ketakutan dan ketidakpercayaan.
Walaupun beberapa kadang-kadang campur tangan untuk melindungi atau meringankan situasi tahanan tertentu, kasus-kasus ini adalah pengecualian berbanding dengan peran represif yang mereka mainkan dalam struktur kem. Pentadbiran menggalakkan persaingan di antara mereka melalui penilaian berkala terhadap prestasi mereka. Mereka yang dianggap tidak berkesan atau tidak setia akan dipecat dan dikembalikan kepada populasi umum, terdedah kepada keadaan yang sama seperti yang pernah mereka awasi sebelum ini. Dinamik ini mendorong pelaksanaan perintah yang ketat dan menggalakkan langkah-langkah yang tegas untuk mengekalkan disiplin. Para kapo juga mengatur penghitungan harian yang dikenali sebagai apel. Semasa acara ini, mereka mengesahkan kehadiran tahanan di bawah tanggungjawab mereka, melaporkan ketidakhadiran dan bekerjasama dalam sanksi kolektif sekiranya berlaku ketidakaturan. Peranan mereka adalah penting untuk mengekalkan kawalan logistik dalam konteks kematian yang tinggi dan pergerakan tahanan yang berterusan. Di kawasan kerja, mereka menjalankan pengawasan langsung, mengenakan kadar pengeluaran, memastikan pematuhan kuota dan menghukum mereka yang tidak mencapai sasaran. Kehadiran mereka membolehkan SS mendelegasikan disiplin harian sambil menumpukan perhatian mereka pada operasi umum. Meskipun manfaat sementara, status kapo bergantung pada kehendak SS dan dapat dicabut tanpa pemberitahuan sebelumnya. Beberapa dieksekusi atau dipindahkan ke kem lain ketika mereka tidak lagi dianggap berguna atau dapat dipercaya. Pada bulan-bulan terakhir Auschwitz, sebagian kapo dimasukkan dalam mars evakuasi bersama dengan tahanan lainnya. Yang lain dieliminasi selama upaya untuk menghancurkan bukti yang diperintahkan oleh pihak berwenang Nazi sebelum kedatangan pasukan sekutu. Peranan kapo mencerminkan bagaimana rejim Nazi menggunakan kooptasi dan perpecahan dalaman sebagai alat kawalan dalam sistem represif kem. Pelarian dan pembalasan, kes Piechowski. Auschwitz direka untuk menghalang sebarang percubaan melarikan diri. Gabungan pagar elektrik, menara pengawal dan rondaan bersenjata mewujudkan sistem kawalan yang hampir tidak dapat ditembusi. Walaupun begitu, beberapa tahanan cuba melarikan diri, menghadapi risiko ekstrim dan akibat yang teruk baik untuk mereka sendiri maupun tahanan lain. Catatan mendokumentasikan banyak percubaan melarikan diri, baik individu maupun kelompok, selama operasi kem. Strategi termasuk bersembunyi di kenderaan bekalan, menebuk dinding dalaman, atau menggali terowong sementara. Beberapa tahanan cuba menipu pengawasan dengan menyamar menggunakan seragam curi atau pakaian pekerja luar. Kawasan sekitarnya mempunyai halangan semula jadi dan buatan. Mereka yang berjaya menyeberangi pagar menghadapi kawasan terbuka yang luas, tanpa tumbuh-tumbuhan yang mencukupi untuk bersembunyi, sehingga terdedah kepada rondaan. Selain itu, kampung-kampung berdekatan dikawal oleh polis Jerman dan kolaborator tempatan yang melaporkan sebarang kehadiran yang mencurigakan. Pembalasan atas pelarian termasuk hukuman kolektif yang dikenakan pada blok atau kelompok kerja pelarian tersebut. Hukuman ini terdiri daripada pukulan, pengurangan ransum, penangguhan izin kerja dan kadang-kadang hukuman mati di depan umum. Dasar pembalasan bertujuan untuk mencegah percubaan masa depan dan memperkuat kawalan melalui ketakutan. Salah satu hukuman kolektif yang paling terkenal terjadi setelah pelarian pada tahun 1942, ketika Komandan Kem memerintahkan untuk memilih 10 tahanan dari blok yang sama untuk dieksekusi kerana kelaparan. Mereka yang terpilih dikurung dalam sel tanpa makanan atau air, di mana mereka mati perlahan dalam beberapa minggu berikutnya. Pelarian yang dirancang dalam kelompok memerlukan kerjasama antara tahanan dan akses kepada informasi mengenai jadual pengawasan dan titik lemah perimeter. Beberapa di antaranya diorganisir oleh anggota gerakan perlawanan dalaman yang juga menjalin hubungan dengan jaringan luaran untuk mendapatkan dukungan setelah melarikan diri. Satu kes yang terkenal adalah pelarian Kazimierz Piechowski dan 3 rakannya pada tahun 1942. Kumpulan ini berjaya mencuri seragam SS, senjata dan kenderaan rasmi yang mereka gunakan untuk melewati pos kawalan dan melarikan diri dari kem. Pelarian mereka berjaya dan menjadi simbol perlawanan terorganisir di dalam Auschwitz. Tidak semua percubaan berjaya. Banyak tahanan ditangkap tidak lama setelah keluar kerana pengawasan yang meluas dan kesulitan medan.
Mereka yang ditangkap menghadapi penyiksaan selama interogasi dan dieksekusi di depan umum sebagai peringatan kepada yang lain. Kadang-kadang, mayat mereka dipamerkan di pintu masuk kamp. Catatan sejarah menunjukkan bahawa hanya sebilangan kecil yang berjaya melarikan diri secara kekal dan bertahan hidup setelah melarikan diri. Kebanyakan kes ini menggabungkan perancangan yang teliti, kerjasama dalaman dan bantuan luaran. Kesaksian daripada mereka yang terselamat ini kemudian membantu mendokumentasikan keadaan kem dan amalan yang dilaksanakan oleh pihak berkuasa Nazi. Keberadaan percubaan melarikan diri dan pembalasan mencerminkan kehadiran jaringan rahsia dan tindakan penentangan dalam persekitaran yang direka untuk menghapuskan sebarang perlawanan. Tindakan ini merupakan sebahagian daripada dinamika dalaman Auschwitz, di mana harapan kebebasan tetap ada bahkan dalam keadaan ekstrim dan ancaman berterusan. Pemusnahan bukti dan evakuasi akhir. Ketika Tentera Merah semakin mendekati Auschwitz, pihak berkuasa Nazi melancarkan rancangan untuk menghapuskan bukti kegiatan yang dilakukan di kamp tersebut. Proses ini bermula pada suku terakhir tahun 1944 dan meningkat pada minggu-minggu pertama tahun 1945. Perintah datang dari kantor pusat SS dan dilaksanakan oleh personel kamp. Salah satu langkah pertama adalah pembongkaran bilik gas dan krematorium. Kemudahan utama Birkenau, tempat operasi pembasmian dilakukan, dimusnahkan dengan bahan peledak. Sisa-sisa bangunan dikubur atau disebarkan untuk menyulitkan penemuan. Kawasan yang terjejas ditutup tanpa akses bagi tahanan yang masih berada di kamp. Pada masa yang sama, perintah dikeluarkan untuk membakar dokumen pentadbiran yang mencatat pengangkutan, pemilihan, hukuman mati, dan kegiatan ekonomi. Arsip dibakar dalam tungku sementara atau dimusnahkan di tempat terbuka. Sebahagian daripada dokumentasi dihilangkan secara langsung di kantor di bawah pengawasan pegawai SS. Penghapusan bukti termasuk penggalian dan pembakaran mayat yang dikebumikan di kuburan massal. Pasukan Sonderkommando dipaksa menggali mayat dan memindahkannya ke unggun api besar yang dibangun untuk pembakaran di tempat terbuka. Kemudian, tahanan ini dieksekusi untuk mencegah adanya saksi langsung kegiatan yang dilakukan. Proses pemusnahan meluas ke gudang yang dikenali sebagai Kanada. Sebahagian daripada barang-barang yang dijarah dipindahkan dengan kereta api ke Jerman, sementara yang lain dibakar atau dikubur. Bangunan yang digunakan dalam operasi ini sebagian dibakar atau dirobohkan sebelum evakuasi. Serentak dengan itu, pihak berkuasa mengorganisir evakuasi paksa para tahanan yang masih berada di kamp. Pada bulan Januari tahun 1945, sekitar 56.000 orang dipaksa berjalan kaki menuju kamp-kamp lain yang terletak di wilayah Jerman. Mars ini, yang kemudian dikenal sebagai Mars Kematian, dilakukan dalam kondisi ekstrem, tanpa makanan yang mencukupi, tanpa perawatan perubatan, dan di bawah pengawasan bersenjata para penjaga. Selama perjalanan, para tahanan yang tidak dapat melanjutkan dieksekusi. Kematian akibat kelelahan, kelaparan, dan penyakit meningkat seiring dengan kemajuan rute. Hanya sebagian dari mereka yang dievakuasi berhasil mencapai tujuan akhir, di antaranya Mauthausen, Dachau, dan Buchenwald. Setelah evakuasi, Auschwitz hampir kosong. Sekelompok kecil tahanan yang sakit atau lemah ditinggalkan di kamp utama dan di beberapa kawasan Birkenau. Mereka yang terselamat ini dibebaskan oleh tentara Soviet pada tanggal 27 Januari tahun 1945. Pada saat itu, fasilitas sebagian besar hancur atau tidak dapat digunakan. Tindakan untuk menghilangkan bukti fizikal dan dokumenter kegiatan yang dilakukan di Auschwitz merupakan sebahagian daripada strategi yang juga diterapkan di kamp-kamp lain yang dioperasikan oleh rejim Nazi. Namun, besarnya kejadian di Auschwitz memungkinkan, meskipun upaya pemusnahan, bukti material, kesaksian, dan catatan sebagian, tetap ada yang mendokumentasikan amalan yang dilaksanakan. Pembebasan dan perbicaraan Rudolf Höss dan Krakow. Pada 27 Januari tahun 1945, tentera-tentera merah memasuki kemudahan Auschwitz. Pengunduran tentera Nazi telah meninggalkan kamp dalam keadaan sebahagiannya musnah dan kosong. Pada saat pembebasan, tentera Soviet menemui kira-kira 7.000 tahanan, kebanyakannya sakit, lemah dan tidak dapat bergerak.
Para tahanan ini telah ditinggalkan setelah evakuasi paksa yang diorganisir oleh pihak berkuasa Nazi beberapa hari sebelumnya. Tentera Soviet mendokumentasikan keadaan tempat itu, termasuk barak, gudang, dan struktur yang dirobohkan. Gambar-gambar yang diambil pada hari-hari pertama setelah memasuki kem kemudian digunakan sebagai bukti dalam proses pengadilan terhadap mereka yang bertanggung jawab. Di antara kemudahan yang ditemui, terdapat sisa-sisa bilik gas dan krematorium serta harta benda yang terkumpul di gudang yang belum dimusnahkan. Setelah pembebasan, pihak berkuasa Soviet mengorganisir perawatan perubatan dan evakuasi mangsa yang terselamat. Sebahagian daripada mereka yang dibebaskan dipindahkan ke rumah sakit sementara untuk menerima rawatan. Yang lain dipulangkan ke negara asal mereka setelah pulih ke keadaan kesihatan minimum. Angka menunjukkan bahawa hanya sebahagian kecil daripada orang yang dideportasi ke Auschwitz berjaya bertahan hingga saat itu. Dalam beberapa bulan berikutnya, penyelidik Soviet dan Polandia melakukan pemeriksaan di kemudahan Kamenizar. Penyelidikan ini memungkinkan pengumpulan dokumen, objek dan kesaksian yang membantu menetapkan besarnya kegiatan yang dilakukan di Auschwitz. Sebahagian daripada bahan ini dikemukakan sebagai bukti selama pengadilan Nuremberg yang dimulai pada tahun 1945. Beberapa pegawai SS yang ditugaskan di Auschwitz diadili dalam proses setelah Nuremberg. Di antaranya adalah Rudolf Höss, komandan kem hingga tahun 1943. Höss ditangkap pada tahun 1946 dan diadili di Polandia. Selama persidangannya, dia mengakui keterlibatannya dalam organisasi operasi pembasmian. Dia dijatuhi hukuman mati dan dieksekusi pada tahun 1947 di sekitar Chemnitz. Pegawai dan anggota staf lain diadili dalam proses Auschwitz yang diadakan di Krakow antara tahun 1947 dan 1948. Selama pengadilan ini, 40 orang didapati bersalah atas kejahatan perang dan kejahatan terhadap kemanusiaan. Hukuman termasuk hukuman mati, penjara seumur hidup dan hukuman beberapa tahun penjara. Auschwitz dipelihara sebagai bukti material kejahatan yang dilakukan oleh rejim Nazi. Pada tahun 1947, pemerintah Polandia mendirikan Muzium Negara Auschwitz-Birkenau di lokasi kem. Institusi ini didirikan dengan tujuan untuk memelihara kemudahan yang tersisa, mengumpulkan kesaksian mangsa yang terselamat, dan mempromosikan penyelidikan sejarah mengenai apa yang terjadi. Sejak pembukaannya, muzium ini telah menerima jutaan pengunjung dari pelbagai negara. Pemeliharaan barak, pagar, menara pengawal, dan sisa-sisa bilik gas telah memungkinkan untuk mengekalkan memori fizikal peristiwa yang terjadi. Sebahagian daripada objek yang ditemukan kembali seperti alas kaki, koper, peralatan dan dokumen dipamerkan di ruangan yang didedikasikan untuk interpretasi sejarah. Pada tahun 1979, Pertubuhan Pendidikan, Saintifik dan Kebudayaan Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu mengisytiharkan Auschwitz-Birkenau sebagai tapak warisan dunia. Penetapan tersebut mengakui nilai sejarah tapak tersebut sebagai kesaksian kejahatan yang dilakukan selama Perang Dunia Kedua dan sebagai ruang pemeliharaan untuk generasi masa depan. Auschwitz terus menjadi objek kajian sejarah, penyelidikan forensik, dan pengumpulan kesaksian. Dokumentasi yang terkumpul telah memungkinkan untuk merekonstruksi struktur operasi kem, dinamika dalaman, dan tanggung jawab individu mereka yang terlibat. Tempat itu tetap dibuka sebagai muzium memorial dengan tujuan untuk memelihara bukti dan memudahkan akses kepada rekod sejarah yang berkaitan dengan kegiatan yang dilakukan di kem. Auschwitz bukan hanya sebuah kem tahanan dan pembasmian, ia mewakili inti dari mesin yang dirancang untuk merampas, mengeksploitasi, dan menghilangkan nyawa manusia dengan kecekapan yang terorganisir dengan teliti. Pembebasan kem yang terjadi pada 27 Januari tahun 1945 mendedahkan kepada dunia besarnya kejahatan yang dilakukan dan meninggalkan bukti yang tidak dapat disangkal mengenai kengerian sistematis yang dilaksanakan oleh rejim Nazi. Gambar-gambar yang diambil setelah pembebasan, kesaksian para mangsa yang terselamat, dan dokumen-dokumen yang diselamatkan membentuk naratif tentang apa yang terjadi di sana.
Auschwitz menjadi simbol bukan hanya penderitaan para mangsa, tetapi juga kemampuan manusia untuk menimbulkan penderitaan di bawah sistem penindasan ideologi. Setiap barak yang dipelihara, setiap dinding, setiap objek yang dikumpulkan di Museum Memorial mempertahankan ingatan mereka yang dideportasi, dieksploitasi, dan dibunuh. Auschwitz tetap menjadi peringatan. Sejarahnya bukan hanya catatan masa lalu, tetapi panggilan untuk masa kini dan masa depan. Reruntuhan kamp mengungkapkan akibat ekstrem dari intoleransi, fanatisme, dan dehumanisasi. Keberadaannya menantang generasi sekarang untuk merenungkan nilai martabat manusia dan kebutuhan untuk mempertahankan hak-hak fundamental terhadap segala bentuk diskriminasi. Setelah perang, penyelidikan, pengadilan, dan pengumpulan bukti memungkinkan untuk menetapkan tanggung jawab dan mengadili sebahagian daripada mereka yang bertanggung jawab. Namun, luka-luka meninggalkan bekas yang melampaui hukuman pengadilan. Kemasukan Auschwitz-Birkenau dalam senarai warisan dunia pada tahun 1979 menegaskan kembali nilainya sebagai ruang ingatan kolektif dan refleksi universal. Museum yang didirikan di tanahnya menerima jutaan pengunjung setiap tahun yang menjelajahi sisa-sisa bilik gas, barak, menara pengawal, dan gudang tempat harta benda para mangsa terkumpul. Setiap langkah di tempat itu mewakili komitmen terhadap ingatan, undangan untuk mengingat bukan hanya apa yang terjadi, tetapi mengapa itu terjadi. Auschwitz terus menjadi saksi hidup. Sejarahnya terus mengajar, mengganggu, dan memperingatkan. Mengingat Auschwitz bukan hanya tindakan penghormatan kepada para mangsa, itu adalah tanggung jawab etika terhadap kemanusiaan. Kerana selagi ingatan itu ada, harapan bahawa kesalahan masa lalu tidak akan terulang tetap ada. Dan dalam ingatan itu terletak kekuatan untuk membangun masa depan di mana Auschwitz tidak akan pernah mungkin terjadi lagi.